Madam, misie, bonswar. Bann tit sa zournal la, finn rann omaz dees Mariamen zordi. Ti ena seremoni Pachei Kavedi ek Timidi dan Sri Kanamour Mariamen Kovil dan Port-Louis. Pelerinaz dan kad fet Mahashivratri, aflians bann pelerin pe kontigne ver Ganga Talao pou pran delo sakre. Moris finn konn bann investisman rekor pou 2023, plis ki 144 miliar roupi. Rezilta konfians bann investiser ek bann stratezi ki finn adopte selon Economic Development Board. E deor dan Kaliforni, bann abitan pe fer fas enn tanpet de neige ki pe paraliz sa leta la. Zordi ti ena seremoni Pachai Kavedi ek Timidi dan Sri Kananur Mariamen Kovil dan Port-Louis. Boukou fidel inn rann omaz dees Mariamen, enn dees ki amenn lazwa, lasante ek boner dan lavi bann devo. Avek zot linz kouler safran, bann milie devo inn partisip dan enn seremoni organize dan kad selebrasion Pachai Kavadi dan Sri Kananur Mariamman Kovil, Port-Louis. Enn moman piete ek ferver pou exprim so devosion a dees Mariamman. Prosesion inn koumanse boner gramatin dan Sokalingam Meenakshi Amman Thirukovil. Bann misie inn amenn kavadi dekore avek bann fler ek bann fey nim. Bann madam inn amenn kodam ki kontenir enn delo safrane ki pou deverse lor dees Mariamman. Apre seremoni Abhishegam, ena seremoni Alangaram, dees Mariamman met enn zoli sari ki dekore avek bann fler ek bann bizou. So splander briye dan kovil, bann louanz ek bann mantra, zot rezonn dan Sri Kananur Mariamman Kovil, enn bann pli vie tanp Moris. Ladees Amen, li la pou protez nou, pou eradik tou bann negativite avek nou, e li gid nou dan le bon semin, ki li o plan spiritiel, le plan kiltirel, le plan travay mem, li la pou donn nou bann guidance e gid nou bien pou ki nou reisi dan nou lavi. Ladees Amen, mo priye li boukou pou mo ledikasion, pou mo lasante, pou ki li donn mwa kouraz pou fer bann zafer. Dan lapriyer, leleman prinsipal se dife. Aswar, bann milie devo partisip dan enn seremoni Timidi, marche sur le feu, kot enn gran santiman ferver vibre ek sa vibrasion la anim kovil. Dees Mariamman, li koni kouma dees fertilite ek lapli, li osi venere pou donn lasante, rises ek ed nou realiz nou bann rev. Pelerinaz dan kad fet Mahashivratri, bann pelerin pe kontign konverze ver Ganga Talao. Zordi, pre kot lak sakre, Hindu Mahasabha ti organiz enn program kiltirel. E avan ki program kiltirel koumanse, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ek so madam finn fer lapriyer dan Kashi Vishwanath Mandir. Koup premie ministeriel inn vers delo sakre Ganga Talao lor Shivling. Zot inn osi fer bann ofrand. E delo sakre ki bann pelrin finn pran dan Ganga Talao pou devers lor Shivling, sinbol Shiva, vandredi prosin, zour fet Mahashivratri. E avan zot fer lamars spiritiel, bann devo konfeksionn zot kanwar dan respe ek lafwa. Lafwa ek devosion anim sa group de zenn ki abit a Bois Rouge, dan lenor di pei, ki pe sapret a parkourir de kilomet an portan kanwar lor zot zepol. Sa fer plizier semenn ki sa striktir konfeksione avek banbou e lezot materio dekoratif la, li an kour de fabrikasion. Depi lontan, depi lanfans ki nou ena enn group ki nou fer kanwar isi. Epi nou gard sa group la, enn group zenes. Nou fer sa pou, kouma dir, lezot bann zenes ankor swiv nou. E apre ler lekol, apre ler travay, zot tou koopere, donn enn koudme, vini nou zwenn, nou gagn aranz nou kanwar. Si nou pe aranz nou kanwar, nou pe respekte tou bann guidelines, nou pe respekte li pou nou prop sekirite e osi sekirite bann izaze de larout. Parski kan nou ale, nou selebre Mahashivratri bien, nou al bien, nou fer nou pelerinaz bien, pou nou retourn bien. Anime d'une foi inébranlable envers Dieu suprême Shiv, sa lindi la, sa group abitan la pou koumans zot pelerinaz ki pou dire pandan 3 zour. Tou bann zenes isi, zot pe donn koudme ansam, zot pe ranz zot kanwar. Isi dan landrwa, zot tou pe koopere, toulezour, ou trouve ena dimoun ki pe amenn manze, pe donn dite, pe donn gato. वीरभद्राय अग्निनेत्राय घोरसंहारः। Apre zot pelerinaz ver le lak sakre, bann devo pou prepar zot a obzerv la grande nuit de Shiva, ki sinonim de boner e de prosperite. Char Peher ki Puja pou selebre vandredi prosin. ॐ शिवोऽहम्, ॐ शिवोऽहम्, रुद्रनामं भजेऽहं, भजेऽहम्। Boukou pelrin donk an rout ver Ganga Talao, kouma bann pelrin depi Rivière du Rempart ek Bel Air. Zot pou ariv kot lak sakre swa zordi tanto ou demin gramatin. Se enn tradision zot respekte sak lane. Bann sime atraver lil ritme de bann san a la gloir du dieu Shiva, kouma isi a Saint-Julien-d'Hotman. Boukou pelrin finn deplase ver lak sakre ar marz fet Mahashivratri. Pou sa group zenn Rivière du Rempart, fer sa pelerinaz la sak lane li enn devwar. Enn tradision nou bann granparan inn fer, nou pe swiv li, nou pe vini. Enn koutim, enn devosion Shiva, Mahashivratri, nou fer li an gran nonb. Bondie Shiva, se limem li koumansman la, limem li finision la. Tou zafer seki nou fer, li dan lipie Mahadev mem avan. Fet nou fer bann sakrifis pou nou, noumem nou reysi. Nou pran nou bann ti problem ki nou ena, nou vini, nou poz li kot Mahadev. Nou, si nou progres bien, zot tou pou kontan. Sa fer 10 an ki nou ranz kanwar. Li pa fasil pou mars sa distans la, me si nou ena lafwa dan nou, tou travay vinn fasil pou nou marse osi. A Kartie Militer, pelerinaz pe pourswiv malgre lapli. Bann kanwar ki zot pe sarye avek respe ek devosion, zot bien plis ki bann sinp obze. Zot reprezant koneksion sakre ant bann pelrin ek dieu Shiva. Si pou boukou sa mars ver Ganga Talao li enn tradision ki pe kontigne de zenerasion a zenerasion, pou bann lezot li enn larout ki zot pe pran premie fwa. Se pou lapremier fwa ki nou group inn tir kanwar. Nou pe anvi swiv sa tradision la. Nou bizin boukou kouraz, me avek lekip, Li fasil. Zordi swar ou demin matin, nou pou fini ariv Grand Bassin. Enn long parkour la. Wi, bizin gran kouraz. Depi lontan nou swiv nou paran pou nou pa tom dan okenn problem, nou viv trankil. Alor ki sertin pe kontign zot semin ver Ganga Talao, ena finn pran enn poz pou zot rekipere avan pourswiv sa long larout la, avek obzektif pou onor die Shiva ek rekeyir delo o lak sakre. Sa lexperyans inik atraver pelerinaz ek bann lapriyer o die Shiva amenn proteksion, boner ek prosperite a bann devo. Har Har Mahadev! E nou fek aprann sa tris nouvel la, enn kanwar inn pran dife dan Arsenal, enn dife ki finn konpletman ravaz sa kanwar la. Dapre bann dernie nouvel lapolis, paret ena sis mor e bann blese. Plis detay dan zournal 19h30. Ena tou enn organizasion ki an plas pou bann pelrin ki pe al ver lak sakre. Ena bann volonter ki ofer manze ek bwar. Ena osi bann medical post kot bann pelrin kapav resevwar bann swin si zot bizin. E apartir sa semenn ki pe vini, lapolis pou asir bann deviasion routier ek CNT osi finn pran bann dispozision pou amenn bann pelrin ver Ganga Talao. Ena de milie de pelrin ki pe al o lak sakre pou selebre Mahashivratri, enn moman devosion ek sakrifis an selebrasion a Mahadev ki pe nesesit kouma sak lane tou enn lankadreman de bann lotorite. Minister Lasante inn pran tou bann dispozision neseser pou asire ki ena bann swin apropriye ki donn a bann pelrin si zot malad oubien zot blese an semin. Trwa medical post pou operasionel a La Marie, a Pétrin ek Plaine Sophie. Medical post pou koumans operasionel apartir 8 er ziska le 7 apremidi. Toulezour, 24 lor 24, pou ena so dokter, infirmie, nurse, domestik, so attendant, nou pena lanbilans, asistan lanbilans. Bann polisie zot mobilize pou gid bann otomobilis. Ena bann fermtir larout ki'nn prevwar dan bann zour ki pe vini. Yer mem, nou 8000 veikil ki'nn vini. Li pou boukou plis, parking plin. Bann ki pe sorti dan nivo Boisserie vinn an direksion de Grand Bassin. Gard zot loto a Vallon, ena enn navet ki pe fer par la CNT. Servi li, apre zot retourne, zot kapav pran zot loto zot. Osito ki bann kawal pou rant dan nou rezion, dan enn perimet de 5 a 10 milimet avek Grand Bassin, la nou koumans anvizaz pou fer bann fermtir pou protez bann pelrin. CNT, kouma sak lane, pe organiz enn servis bis spesial pou bann pelrin atraver lil. Bann servis inn fini koumanse, a Bonne Terre, a Curepipe, Jan Palach. E la, diran lasemenn, nou pou ena bann bis ki pou sorti bann lezot landrwa. Donk, Rivière des Galets, Curepipe, Bonne Terre, Saint-Pierre, Rivière du Rempart, Beau Songe, pou al direkteman Ganga Talao. Donk, mo invit zot konsilte nou paz Facebook pou timetable, pou kone ki ler sa bann bis la, pou ki bann zour e ki ler sa bann bis la pou kite. Bann pelrin pe al ver le lak sakre san okenn problem avek lasirans ki zot pelerinaz pou fer dan bann meyer kondision. Egalman dan laktialite, bann investisman rekor pou Moris an 2023, se konsta ADB Mauritius. Bann investisman direk etranze depi sekter prive finn ariv bann nivo exsepsionel, swa plis ki 35 miliar ek 109 miliar roupi respektivman. CEO ADB Mauritius, Ken Poonoosamy, koz lor konfians renouvle de bann investiser e lor sikse bann stratezi diversifikasion e konsolidasion lekonomi. Dan so newsletter pibliye le 1er mars dernie, ADB Mauritius finn souligne ki lane 2023 finn marke par bann nivo rekor investisman dan Moris, ki li bann investisman direk ki finn vinn de letranze ou di sekter prive lokal. Se de sours de kapital, zot finn respektivman depas labar de 35 miliar roupi ek 109 miliar roupi, ek sa temwagn enn konfians renouvle de bann investiser anver Moris, selon CEO ADB Mauritius. Ken Poonoosamy finn fek partisip dan lanrezistreman lemision Focus de la MBC lor larepriz ekonomik ki pou difize merkredi 6 mars prosin a 20h30 lor MBC 1 ek MBC Sat. Nou, o nivo de l'ADB, mintnan, nou pe fer de sort a ski ena plis de vizibilite. Kot bann investiser, nou kapav fer de sort a ski zot kapav investi pli fasilman. Donk, o nivo de bann reform de ease of doing business, bann platform dizital pou permet a ski bann antreprener zot kapav transmet bann permi elektronikman. Donk, tou sa pe akselere. E osi devlop bann nouvo marse. Pou lane 2024, ADB Mauritius, li pe viz a maintenir set dinamik pozitiv. Linstitision, li pe angaz li a ogmant bann investisman direk etranze de 6,5% ek investisman sekter prive de plis ki 8% par rapor a 2023, ek pou atenn set objektif, li pe kont pou ranforsi so bann zefor an matier diversifikasion ekonomik, ankouraz lesor de lateknolozi, ainsi ki konsolid bann servis finansie dan lepei, parmi bann lezot inisiativ. Donk, emision Focus sa merkredi la pou konsakre a lekonomi morisienn avek repriz ekonomik e bann oportinite. Enn emision ki pou pase le 6 mars prosin a partir 20h30 lor MBC1 ek MBC Sat. Pou bann kretien, se trwaziem dimans Karem, ti ena 40 er dan legliz Sint-Espri, dan Bel Air depi yer, kot plizier milie dimoun finn ale pou priye. Lespri Sin form parti Lasint Trinite, li konsidere kouma enn don Bondie. Dan Bel Air, an sa lazourne dimans la, ti ena boukou sirkilasion. Bann loto ti pe roul bien lantman an direksion legliz Sint-Espri. Ti ena enn gran aflians. Depi yer, parwas Bel Air pe expoz Sin Sakreman, enn evennman relizie ki pe mobiliz bann diferan mouvman legliz Sint-Espri. Bann group Zezi Vre Zom, ena bann skout, ena plizier group. Bann group CPM, anfin, boukou de group ki pe donn, bann skout, tousa, pe donn koudme, pe ede. Depi tipti ziska pli gran, bann fidel sorti bann kat kwin pei pou vinn medite, konfie zot lapriyer a Bondie. Le Saint-Esprit, c'est très important pour nous, hein. Donc, c'est Dieu, Fils, Saint-Esprit, et puis c'est pour se revigorer aussi, hein, de cette passion du Christ. Chaque fois on fait des 40 heures, on doit passer ici, à ce moment-là, on doit venir prier ici, c'est l'Esprit Saint, oui, qui nous donne beaucoup de force, qui nous donne beaucoup de grâce. Alors on vient pour prier. Toultan mo kontan, mo vinn la, parski pou tou seki mo demande, mo trouv mwa reysi. Pour moi, Saint-Esprit représente beaucoup pour moi, et surtout pour mon famille. Je suis venue prier. Demander la grâce pour mes enfants. Pou nou, Bondie, bizin met Bondie toultan dan nou semin, parski mwa, se avek lapriyer ki mo'nn sirmont tou mo bann eprev, mo bann difikilte, e ansam toultan antan ki zenn. Lapriyer li vreman inportan, nou met li dan nou lavi. Pou lapremier fwa, mo vinn isi. Nou vinn isi pou fer lapriyer avek Sin Sakreman, enn zafer ki tre beni, pou priye pou mo reysi pas mo examen, pou mo fami. Lespri Sin se trwaziem dimoun Lasint Trinite, li konsidere kouma don de Die, larezon ki fer ena boukou dimoun ki vinn isi dan sa legliz Sint-Espri la pandan bann 40 er. Le Seigneur que nous confessons, il est celui, bah, qui nous nourrit de sa parole, de son corps, qui nous fortifie, qui nous divinise, mais aussi qui nous relie les uns aux autres. Et ça, c'est très important. On n'est jamais croyant tout seul, on forme toujours une église à plusieurs. Et dans ces temps de partage, le fait d'aller d'église en église pour des trajets, pour se rendre dans les différentes églises pour le prier, c'est aussi comme ça que l'église s'édifie comme communauté de croyants. 40 er finn kontigne dan plizier parwas pei an sa dimans la ki finn plase sou sign devosion ek lapriyer. Laswit sa zournal la, se apre sa poz la. Candia, li pli pratik pou tou bann pla ek labwason, e Candia, li dan lavi tou bann Morisien depi plis ki 25 an. Candia, sakenn so dile. Un produit made in Maurice. Bann nouvel deor, klima extrem dan Lamerik, alor ki ena bann gro dife dan Texas, dan Kaliforni, bann abitan bizin fer fas enn lot fenomenn danzere sa wikenn la, se blizar, boukou lanez pe tonbe e dan sertin landrwa, ena divan ziska 160 kilomet er. Dapre Meteo Kaliforni, sa tanpet la kapav amenn plis ki 3 met oter lanez lor bann oter dan bann prosin zour. Les nou get aster la bann nouvel letan dan Moris. Sitiasion zeneral, bann niaz ki ti pe aprose par lenor finn disipe, me ena bann lezot niaz plito aktif ki pe evolie dan larezion e ki kapav inflians letan lokal pandan lanwit. Bann previzion, me kouver an zeneral pandan lanwit avek bann onde okazionel lor bann oter. Pou ena bann niaz pandan lanwit ek demin gramatin avek bann avers, prinsipalman dan lenor, lest ek lor plato santral. Bann avers kapav modere ek orazez par moman, pou ena osi brouyar lor bann oter. Tanperatir minimal pou varye ant 20 et 22 degre lor bann oter e ant 25 e 27 degre dan lezot plas. Demin dan lapremidi, pou ena bann devlopman niaze dan lwes ek sid-wes avek bann avers lokalize. Bann avers pou tanporerman niaze, tanporerman modere avek loraz. Dan lezot plas, lesiel pou mi kouver. Tanperatir maksimal pou varye ant 26 e 34 degre. Divan pou soufle depi les a 20 kilomet er avek bann rafal 50 kilomet er. Lamer pou move andeor resif avek lahoul depi sid-wes, enn oter 2 met 50. E dan Ganga Talao, pou ena lapli zordi tanto ek demin, avek enn tanperatir minimal 20 degre ek enn tanperatir maksimal 26 degre. E vwala, nou zournal fini isi. Mersi pou latansion. Bonn sware lor bann chaîne MBC.